Et voilà, donc nous sommes le 19 décembre 2008 et il y a de la neige. On a fait une super tranchée et on continue la tranchée par là. Voilà. Et bien sûr, on ne peut pas aller travailler. Trop de neige. Les routes sont sûrement à peine déneigées. Voilà. C'est 7 h du matin, quelque chose comme ça, 7 h 30. Et il neige toujours.